Kena ke taun 1991 cherita tu nyadi. Orang ke meri aku cherita tu siku apai tuai orang. Umur iya tadi udah manggai 62 taun. Iya betelipun, berandau, bekunsi lalu aku mega bekunsi enggau kita. Nyadi nama dalam cherita tu legi dikelawangka aku. Endur iya mega aku ngai madah. Siku apai tuai ba menua nya suba seduai iya bini iya bisi dua iku anak lelaki dua iku. Nyadi ketuai ne tadi benama Ambau lalu ke biak ne tadi benama Juna. Baka orang bukai mega nyuai nyadi Ambau tu tadi tuai ke biak tu Juna. Beridup tau bumai baka orang bukai. Sida iya tu tadi selalu amai bai apai sida bemalam ba umai. Nyadi enti lebuh maya nadai agi pengawa bumai sida iya tiga menyanak sigi bemalam. Nyadi indai juna enggau ambau tu tadi derumah au ngintu utai derumah din. Sida iya mapai iya bemalam belangkau umai laban langkau umai sida jauh. Dun ujung dunya dia. Baik insur hari, insur jam, insur jaman maju majak maju dia mejuna enggau ambau tu tadi baka orang bukai nyu bujang tu ai nyu nemu utai nemu enggau apai iya gawa ngereja utai ba tanah ba rumah. Sekali pagi nya dia deh apai tu tadi lebuh maya sida ke lemai nadai pengawa au enda mukai mukai hari tu tadi tau ujan tang ukai ujan amai nyuko kitai ukai guntur ukai kudi enda. Ujan nyala. Dia iya ujan dia iya panas amai amai. Aaa pai ne tadi ku menda men nyegang nya penalu mai ambau enggau juna tu tadi nyau berumban rumban nurun ke tanah agi. Nyadi enti ku kitai Iban enti hari ujan nyala kitai mali bejalai ngetu dulu bejalai enti barang sapa ke betanah ngetu ngaja ngereja pengawa. Kitai ke ba rumah enda tau nurun bejalai ke tanah. Pemali iya meh nya wai nemu kita nibuh aku nerang ke nama ti kena tau digaga. Nyadi juna ngamau tadi lama kena nemu utai nitih aja meh ku apai iya. Bejalai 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 tama kampung kin datai tadi ngabas panjuk bulih bulih babi. Au nya meh dempa sida iya nyadi penyelai iya nya tadi apai iya. Madah ngagai ambau enggau juna, babi tu mina dempa kitai tiga aja. Enda tau bai pulai ke rumah, enda tau madah ke indai ti. Laban tu babi mali, ku apai iya. Nya meh dempa sida semalam-malam nya wai nadai makai asi beulam ke babi nya aja. Pegila baka nya ga lebuh maya sida iya uhh ke berikan au. Berikan nyagam penama semua menya tadi enda mukai mukai hari nya tadi bebali ujan nyala baru. Dia maya ujan nyala tadi apai mai sida uhh seduai iya diri madi tadi nyau bejalai kaki baru. Au kulu kin ngabas panjuk tang ukai mina endur kemari endur bukai. Bulih baru ga babi tang sekali tu mit baka nya. Ooh nama baka nya belama lama lama meninting hari pama hari ujan nyala apai sigi mai seduai iya. Apai iya ngajar tu ngajar nya tu nya tu nya. Dua taun takah udah nya tadi tembu bumai indai baka selama ba rumah panjai din nyaga rumah panjai nyadi sida iya tiga menyanak bemalam belangkau umai. Ari siti, dia deh nyegang tu Apai Juna enggau Ambau tu tadi mai seduai iya nibuh mindah. Sehari nya tengah hari raya nya balat amai wai ujan nyala. Ujan nyala ngai badu badu. Juna enggau Ambau tu iran laban enti ujan nyala tu tadi apai iya selalu mai duai mindah ke tanah ngabas panjuk. Tang ke sehari nya enda. Juna enggau Ambau asuh seduai ai asuh nyegang tu tadi apai duduk. Ibuh mindah betunga ditu kitai, ku apai iya. Nyadi apai iya mega bisi ngayanka piring. Piring tu nya tu nya lalu bebiau penama semua. Nyadi lebuh maya ke udah tembu miring nya tadi dia meh apai iya nyintak siti ilang lalu nyayan tapak jari apai sepiak kiba enggau sepiak kanan. Ambi iya jari ambau sayat iya ga betapak jari. Ambi jari juna sayat iya betapak jari. Nyadi bedarah meh jari sida nya tadi. Apai iya lalu ngasuh juna megai jari sepiak kiba ke bedarah sama bedarah. Apai iya mega ngasuh ambau megai jari iya ari jari ke sayat ne tadi betemu jari apai ke sayat ne tadi. Reti iya diatu sida iya tiga bepegai jari bepegai jari au darah betemu darah magang-magang. Udah nya apai iya madah ngasuh duai mejam ke mata seduai iya. Emm bisi meh nya tadi setengah jam udah nya. Peda ten lama. Langit din tadi ke diwai lalu perechi mantai ka kilat. Denya tadi lalu guntur. Dumm. Bunyi ba langit din ngentak ke tanah kia. Udah meh utai nya nyadi tadi wai baru apai nyegang chelak ke mata iya dia iya meda juna enggau ambau tu udah dulu enchelak mata seduai melut bepening pangan diri mata seduai mirah chinai ni ni ni. Reti nya tadi utai ke digaga apai tadi udah masuk ba tubuh seduai iya. Au tembu pengawa tadi berintu ke utai benama semua jari seduai iya ketelih nya tadi udah duai enchelak mata jari seduai ke bisi bekau sayat apai ngena ilang tadi tau nadai bekau sayat agi. Nadai bekau telih, nadai bekau sayat, duai alit amai ati. Peda duai jari apai duai iya, nadai ga bekau disayat, nadai ga bekau telih. Lemai nya tadi udah sida tembu makai malam nya, seraya ke nganti mata ka tinduk meh nya tadi. Dia ambau tu laban ketuai berani agi bejaku. Nanya, nanya apai wai nama utai digaga, utai dipiring, nama utai diintu kitai tiga lebuh maya tengah hari tadi. Nya ku ambau tu nanya apai deh wai. Emm diatu baru apai iya madah. Pengawa kitai ke miring tadi baka tu. Aku nurun ka utai ke nyaga ba tubuh aku ngagi seduai di menyanak. Nurun ke peturun antu gerasi ngagai tubuh seduai ti. Baka nya. Nyadi aki seduai di suba ke benama Lagau ngibun utai nya diturunka ngagai aku laban aku anak seduai iya. Iya mesan ngagai aku, aku enda tau enda nurunka uhh antu gerasi tu ngagai anak aku. Aki seduai di ke benama Lagau suba turun ke empat ngibun iya. Aku turun kelima, seduai di turun kenam. Baka nya. Kitai tu, aku tu turun kelima, duai di turun kenam. Utai tu mesti diibun, mesti dijaga nyentuk ke tujuh keturunan baru ti tu badu agi ba tubuh kitai. Baka nya. Reti iya tadi, enti bedau datai ba tujuh keturunan, Tang, antu gerasi ke ba tubuh kitai tu enda diturun ngagai anak kitai. Enda ngira nuan ba turun ketiga, turun keempat, turun kelima, turun keenam enti nuan enda nurun ngagai anak nuan, nuan deka mati. Baka nya. Ambau ngejuna ke ninga nya tadi ke diwai. Nadai memunyi, nadai engkeretik semina nginsap aja. Ko aki seduai di Lagau ke diturun ka ari atas iya agi ngesuba madah baka tu. Baka ni utai tu tau nyadi ba pengidup kitai. Aki aki kitai ke terubah mula mula suba keterubah ari pun suba ke bulih utai tu ditulung ngantu gerasi. Sida iya tu nyayat ba dalam kampung puang. Tak kati-kati maki kitai nya tadi enda sempat ngelari kediri. Orang nyayat ba puchuk ba tuchung kaki bukit din iya tu bejalai niki bukit rebah meh kayu ke besai ne tadi lalu rebah ngagai nuju iya kia. Tang nasib seninjik bendar kayu ke kitai mega nemu kayu nya tak berapa besai kayu ne besai mesti tong drum tangki ai kitai nya sema ku jaku. Rebah ninggang nya tang engka nasib nya agi nyangkung ari pun pah tu nyentuk kaki iya sigi anchur kena tinggang kayu nya. Nyadi iya tu tadi ari punggung ke atas gin agi idup. Nya mia nya tadi enggau nyawa apas apas ne tadi minta tulung minta kangau sapa kita ke bisi ninga enda ngira kita mensia sekali ke nya antu tulung nyawa aku tu tulung baka nya ku iya. Kitai mega nemu mensia pama tinggang kayu mesai mesai baka nya. Ni nya idup ka dinyerauh nadai meh dinga kangau agi nyu meresu nyawa deh baka nya. Tang, laban utai nya nyadi ba dalam kampung puang. Dalam kampung puang tu menua agi latung. Mensia enda ninga tang antu ulih ninga. Laban antu tu tadi lansik. Bukit endur sida ke ngereja kayu nya tadi. Iya nya endur antu gerasi nya diau ba tuchung bukit ke atas kin agi. Nyadi antu gerasi nya ke ninga munyi kangau munyi sada nyawa niang aki nuan nyin suba. Iya lalu datai nulung au lun ngeju ke kayu nya lalu narit iya. Oh idup meh nya tadi wai bala bakih tadi pan lalu belawa ke iya au nanggung iya pulai ke langkau. Din meh orang ngidup ke iya tadi wai. Orang Iran iya tinggang kayu besai ke nya tau enda mati. Iran orang. Mina diatu iya tu tadi enda ulih bejalai agi laban kaki iya tadi nya udah anchur udah patah ke tinggang kayu nya. Garing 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 baka nya meh nya tadi ke dewai. Tinggal nih orang tu tadi gawa magang magang iya ke tinggal ba langkau. Au nyu beberapa hari udah nya nya iya mentu tadi keri besampi baru. Ni di andu nulung aku suba datai di kitu ni di andu nulung aku suba datai di kitu ku ka betemu di kenyap belama lama sehari hari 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 nya iya nyebut. Malam nya iya bisi bemimpi betemu enggau antu nya baru. Nyadi iya tu madah mekang-mekang genuan ngidup ka aku deh antu ku iya. Idup ke dik aku nadai meguna ukai aku ulih bejalai kaki aku tu tadi nyu anchur nyu patah nyu nadai utai ke kena aku ngangkat kediri agi. Manah dik munuh aku sekali anang merinsa nempaya ka aku baka tu. Pia ko aki nya wai madah ngagai antu nya. Enti di bangat ka ngidup kasih ka aku beri gerai ka kaki aku tu awak aku tulih idup. Kenya. Ninga nya pia tadi antu gerasi nya ka ulih nulung iya. Tang antu gerasi tu madah baka tu. Kena aku ngidup ke tubuh dik udah mati tu ulih. Laban ke batang bendar iya lebuh dik tinggang kayu tu suba dik mati. Sebedau dik mati nya nya aku ninga munyi kangau nyawa dik. Aku kasih ke dik aku datai mai bala aku nepu bala aku ba tubuh dik nya ngujung ke dik idup. Diatu enti dik ka idup ngasuh kaki dik nya gerai ulih. Aku nepu baru siku da agi penjaga ba tubuh ti ari kami antu gerasi awak ke digerai. Tang di mesti ingat laban aku udah nulung ti, aku udah mantu ti, di mesti meri orang ke dalam tubuh di nya makai. Reti nya tadi tiap kali bisi ujan nyala di mesti nurun ngasu ngiga babi ke dempa orang ke dalam tubuh di nya. Enti dina meri nya. Di mati dempa iya. Satu. Kedua, utai tu enda tau putus. Enti iya udah ba tubuh di, utai ke ba tubuh di mesti diturun ngagai anak di. Pia mega anak di mesti nurun ngagai anak iya. Tujuh kali diturun ke ila baru aku datai ngambi seduai iya pulai ari tubuh kita ketujuh keturunan nya tadi baru nadai agi. Di setuju ke enda. Enti di setuju, aku ngidupka dik diatu. Nyadi meh dik mensia baka ke ngelama tu, nyadi meh dik Iban baka ke ngelama tu ulih bejalai regas kiba kanan. Ingat, enti bedau datai turun ke tujuh, agi mekang-mekang enda ngira turun lima, enam, tiga, empat, dua, satu, Ba turun nya deka mati. Tang enti datai ba turun ketujuh, nadai agi, turun kelapan kami enda ngachau. Tu janji kitai. Kenya. Ninga nya pia tadi, aki seduai di nya nadai mayuh runding laban ka idup. Iya perlu nyanggup ngetuju nyadi dalam tubuh iya bisi dua iku anak antu gerasi. Kenya. Nya janji aki kitai suba ari pun utai tu tau nyadi. Nya meh utai tu tadi turun diturun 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 nya meh aku tu turun. Enti aku tu baka tu laban aku tudah tuai aku enda dapat agi sebedau aku tu mati aku mesti nurun ngagai anak aku nya seduai ti. Baka nya mega seduai ti ila. Sebedau seduai di nyu enda dapat gawa agi enda dapat mindah agi nyu lale nyu beli ila enda ingat ke utai duai di mesti nurun ngagai anak seduai ti. Baka nya. Ooh jenuh manah meh ambau enggau juna tu tadi ninga utai ke diterang ke apai chukup silik chukup mansik baka kita ke ninga ku nusi kita cherita tu. Seduai nadai meh utai tanya. Seduai nemu. Patut apai seduai pama ujan nyala mai nurun pama ujan nyala mai nurun. Kala ban apai duai kala madah. Enda tau madah ngagai orang enda tau anyung ke rumah babi ulih sida ngasu lebuh maya ujan nyala nya empa sida iya aja. Baru juna enggau ambau tu nemu babi ke ulih sida ngasu tadi iya nya mensia. Mina ukai mensia ba rumah panjai saja tang ba rumah bukai baka nya. Utai udah masuk ba tubuh keni deka muai ngan nyadi di nya uhh nyakal nawar nya. Ngai nenggai seduai iya mega mesti bejalai ke pengawa nya. Pagi nya udah sida iya dani tumu ai kira pukul sepuluh ke nya. Hari tu bisi ujan nyala. Dia deh uhh apai iya madah duai deh nurun ke babas kin ngiga babi. Nyadi nurun da juna tu tadi kulu nurun da ambau tu tadi kili baka nya. Pulai seduai iya bela bisi mai babi seduai ne tadi. Benung sida iya ke makai babi ne tadi dia enda mukai mukai. Sida iya tiga tak bisi ninga orang nerantang ketawa nanda ke bisi penusah tauka begau bisi rabat ba rumah panjai din. Sida iya tiga lalu beguai guai nurun lalu belawa mulai ke diri ngagai rumah panjai sida iya. Engka te bisi amai amai angus kini rumah serang munsuh kini ukai kitai nemu ne wai. Datai deh ba rumah panjai. Dia sida iya tiga tekenyit. Ibu bilik sepiak mati. Ambau madah, Ndai. Nama nya nyu bala kitai nya, nama nya nyu ibu nya ke mati. Ku ambau nelai apai deh wai. Abis ndai kini deh ngasu tadi deh. Kitu meh ku ngasu. Aku kena nemu nya ibu bilik sepiak. Tak babi nya peda ku tadi. Ku iya betelai enggau apai enda inggar. Nya mapai tusah ati amai apai iya. Au. Nyadi pemati ibu bilik sepiak tadi baka tu wai. Seduai laki iya makai ba ujung bilik din ba dapur din. Lebuh maya seduai makai tadi orang tu begau beruai kaki lima tengah laman din bebuat ke utai bebuat ke gari bebuat ke utai ke jembui laban ngenyit ujan nyala lemai nya duai balat amai ujan nyala tadi. Udah orang tembu muat ngurang tadi baru orang ngangau keduai ari. Mua pintu bilik ruai madah ke hari ujan buat padi dua adi baka nya. Oh ninga nya tadi belawa mih ibu nya tadi wai ninggal ku tempa iya lalu nurun tengah laman kin. Muat padi ke jembui nya tadi. Au laban ke ujan nyala balat amai udah berupai jempuk amai ga padi tudah tuai nya tadi. Benung ke kiruk-kiruk ngutai ke padi ngelikup padi nutup nya tadi duai dia diambau tu tak meda. Bisi siku babi tengah lama ne besai amai. Au bigam-bigam babi nya tadi keduai. Mansang iya belawa ke iya. Keterubah iya meda babi nya tadi lari ngagai iya baru rumah kin. Udah nya tadi baru iya ngerejang ba rusuk babi nya peda babi nya lalu tumbang mati nya te kedebai iya pulai ke langkau kin ke langkau umai kin nya te kedempa sida iya din tadi. Nya ke cherita baka ni ibu nya tau mati. Tembu mengubur penama semua baru sida iya tiga pulai ke langkau. Datai ba langkau din apai iya nganu ambau. Bala kitai nuan anang ngasu enti nuan ka ngasu kin kulu kin din mayuh bala ukai bala kitai. Kitai kena kelala bisi bansa bukai nya din. Aku tu pengelama ngasu nadai kala kia aku laban nya bala kitai magang-magang. Pia ku apai iya nganu ambau. Bepun ari nya tadi baru ambau nemu. Diatu maya enti lebuh maya duai juna ngasu seduai iya sigi kin belama lama kulu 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 kin. Dia ti enda mukai mukai ari sigi nyegang ke benama eh ke apai juna enggau ambau tu mati wai. Au tak mati. Pemati apai ne tadi nadai ngawa nama nama gerai nya. Tumah tak mati. Baka nya. Uhh intu pemati ne tadi udah ngintu pemati nya seduai iya juna enggau ambau pulai baru bemalam ba langkau dia. Ba langkau nya dia juna enggau ambau tu belaya. Laban Juna nemu ambau tu tadi munuh apai iya empu. Laban ke nyu kelalu lapar nadai bulih babi lebuh maya ujan nyala nya meh ambau tu tumu iya pulai ari Juna. Nyadi Juna tu bulih. Nyadi ambau nadai bulih tumu iya pulai datai ba langkau iya perlu ngerejang apai iya perlu makai apai iya laban iya udah kelalu lapar. Utai ba tubuh iya nya lapar atau enda diberi makai. Maya nya tadi dini gapai ulih ngelaban tambah mega tuai kedua iya mega nadai antu gerasi ngerung tubuh iya agi laban dah turun agi anak iya baka nya. Nya nyadi mensia biasa baka kitai tu nya tadi iya penelu mati nempa anak iya empu. Empa pemedis ati juna tu tadi kadi seduai nyu berekak nyu bebukut seduai dia tadi tang ambau tu ngai ngelaban. Pedis mah ambau tu tadi laban juna ka ngelaban ngai nyadi. Laban iya sigi temu amai salah. Munyi ku iya tadi, maya aku ke berunding deka munuh apai tua. Ukai nya aku ke berunding ke deka makai nya orang ke dalam tubuh aku. Enti aku agi nyadi mensia, nadai aku ka munuh apai tua nya. Laban ke lebuh meh ujan nyala, tua ukai nyadi mensia. Pala tua lunchung, mata tua mirah, au melut mirah mata tua, taring tua tumbuh, tua mega meliur, dilah tu nyelur, tua nyadi antu gerasi. Orang nulih meda, mina tua aja meda. Nya, lebuh maya aku nyadi antu gerasi, ni meh aku nemu nya apai tua. Tak babi meh nya da peda aku. Baka nya ku Ambau. Pedis amai Ambau laban juna maya nya endur iya mantup ke medis ati iya. Sehari nya mega. Juna lalu angkat ari langkau nya. Iya pan lalu undur ke ulu kin. Iya belelang, belelang. Udah iya belelang nya tadi betemu ke siti rumah dia mih iya diau. Au diau dia lalu bebini dia ngaga rumah dia nya tadi keduai. Seduai iya madi iya nadai begulai enggau pangan diri. Laban keduai nyu belaya. Bisi dih sekali lebuh maya hari ujan nyala, dia deh ambau tu ngasu. Ngasu kulu kin bulih siku babi. Dia deh juna tu mega ngasu, ngasu kili bulih siku babi. Au. Pulai deh ambau tu ke rumah, dia iya meda bisi orang mati tunga setak kin. Pulai da juna tu ke rumah iya bisi meda bala sepiak sida iya bisi mati. Nyadi. Iran deh ambau tu tadi sapa antu gerasi ke berani amai ngasu munuh bala serumah dia. Pia mega juna enda nemu sapa ke munuh antu gerasi ke datai ke iya. Ari siti lebuh meh ujan nyala dia meh juna narai mindah iya ngetan kediri nyaga ba tengah laman iya. Peda datai tudah ambau. Au. Tembung beduai ba tengah laman tadi nya bejuna nemu ku di udik ngelama tu munuh makai babi ba menua kami ditu, ku Juna. Ambau tu tekenyit. Iya enda nemu nya rumah madi ai Juna. Iya enda nemu Juna bini laban Juna tu kawin nadai madah ngagai iya laban pedis ati. Juna tu belelang enda pulai-pulai agi nadai temu rita. Ti aku nemu nya rumah nuan tadi adi ku iya enda meh aku ka kitu kemari munuh babi ngasu babi biar ku ke menua bukai ku iya. Ke nya tang juna tu udah pedis ati. Iya pedis ati laban ambau tu tadi udah munuh orang serumah sida iya. Pemuas duai ke bejaku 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 tadi dia menduai lalu bibat baru belaban baru beduai nya tadi keduai. Lebuh maya nyadi antu gerasi nya ke belaban nya abis tengah laman nya abis malai utai nya dia nya tadi laban seduai iya. Ari siti baka nya ga ujan nyala. Nyadi sekali tu ambau enda bejalai iya bediri betengah laman sida iya. Laban iya deka nemu sapa entu gerasi berani masuk ke rumah sida kia tau masuk ke kawasan rumah kia meh lalu munuh babi nya dia. Datai ba dia, dia meh ambau meda tak madi iya empu juna. Juna udah datai ari tinding bukit nyin lalu ngelayang ke pendai kia lalu bediri tengah laman. Ambau madah, nama kebuah deka ngasu agi menua kitai gitu tu menua kitai nama kebuah deka ngasu gitu temu di sigi bala menyadi magang-magang ditu baka nya. Nyadi kebuah juna tu ka ngasu ke rumah panjai Seraya empu tu tadi laban juna tu pedis amai ati iya wai. Taja pan betaun-taun utai nya udah nyadi iya pedis ati. Pedis ati ke ambau nya udah munuh apai seduai iya. Nya meh juna tu tadi duai ka bebalas iya. Keka iya semua orang ke rumah panjai nya mati magang-magang ke deka iya. Nyadi lebuh maya tinggal juna ke belalang tu suba ambau kediri ba rumah duai indai iya mati indai iya kedi wai mati sakit ukai mati empa antu gerasi enda ditumbak orang. Nya meh lebuh maya juna ke mansang kiya suba iya nadai meda indai iya agi baka nya. Baka nya ga duai betengah laman bibat baru ke berekak kitu berekak kin baka nya. Dia enda mukai-mukai hari siti ujan nyala baru. Juna mai pemedis ati iya ke di wai. Au pedis ati ke madi iya ambau mih laban deh munuh apai iya. Udah nya tadi pengudah Juna nemu indai duai mati iya mega sigi nyangka ambau tu munuh indai seduai iya. Sehari nya iya ngasu ke iya tak dibunuh mega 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 magang ke diwai babi ba rumah panjai nya ke diwai. Maya nya ambau nadai dia ambau tudah nurun ngasu. Au uhh puas mati ne tadi bunuh iya mega mega magang siku pun nadai tinggal nembiak mit besai tuai tadi nadai lengis mega magang ba ke juna ne tadi dibunuh iya. Pulai nadai mai babi puas ati iya pulai. Oh bisi, bisi amai siku ke dempa meri antu rasi makai tadi. Pulai iya ke rumah tadi, dia iya meda bini iya udah dikesabak orang, udah diberi orang mandi, udah tanggungka orang ke ruai. Ooh mati meh bini iya nya tadi ke ruai. Lebuh maya ujan nyala nya tadi, Juna tu gali ba pantar atas sadau din. Tubuh iya dia tang semengat iya nadai dia udah bejalai. Nya meh tadi enda nemu bini iya mati. Baka nya. Datai iya masuk ke tama ke tubuh iya, iya perlu ngeleda dani meda bini iya udah mati. Nyadi iya sigi nemu tu sigi nadai pengawa orang bukai. Tu sigi pengawa madi iya ambau nya. Datai deh ambau ke rumah panjai dia ambau meda sida serumah panjai mati magang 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 magang. Tu sigi narai pengawa bukai. Tu sigi pengawa Juna. Laban aku nemu Juna tu bedendam enggau aku. Iya udah madah, iya kala madah, iya deka munuh semua kami serumah, ku Ambau. Dia meh Ambau tu tadi malam nya iya bebali nyadi antu gerasi amai-amai. Abis. Kin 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 laban beketu. Setiap rumah panjai bisi utai nya wai. Rumah panjai tu bisi siku nyadi antu gerasi. Rumah panjai nyin bisi siku. Rumah panjai nyin bisi siku. Indah ke suba ti kita kala ninga paba ka aku bula nadai. Setiap rumah panjai sigi bisi utai baka nya. Juna eh ambau tu tadi ngumpul Kengka ke ulih digumpul dibai iya mayuh lebih sepuluh iku antu gerasi. Bai iya nyerang agi menua juna kia bebalas ke pemati serumah panjai sida iya. Maya hari ujan, siang hari lebuh maya bini iya mati, dia deh semua antu gerasi ke bisi dia tadi ke duai datai nyerang juna. Aaa tudah juna kediri ke diwai ni ga alah laban iya ga kediri orang ga sampai nubuh 20 iku tubuh tadi ke diwai. Nama belaban meh sida iya dia tadi ke diwai bepantap bebunuh bachuk ngena sangkuh berekak meh sida iya dia tadi wai. Au Dia enda mukai-mukai lebuh maya sida iya ke bebunuh betachah ba tengah laman tadi sekali tak nyitar mari ke diwai. Dumm. Ke bunyi nyitar nya tadi ke dewai. Tepangka magang-magang magang sida iya mal ke nyitar ba tengah laman tu semua tepelanding magang-magang. Utai ke ulih meda sereta ninga utai nya nyadi semina sida iya aja. Orang rumah panjai nadai ninga nadai ninga utai nya laban sida iya mensia laban orang tu antu nya orang tu ulih ninga. Nyitar ke datai nya tadi iya nya pun. Tauka apai antu gerasi ke bisi dalam tubuh ambau enggau juna nya tadi. Iya nyerara ke sida ke berekak nya, anak iya enda tau berekak enggau pangan diri, enda tau bebunuh. Nya utai ko padah ke apai, apai iya datai baka nya. Oh berengkah ari nya tadi, ambau enggau juna pan nadai betemu agi, nadai berekak, nadai belaya agi laban utai ke nyaga ba tubuh iya. Ditagang apai iya enda tau berekak enggau pangan diri. Baka nya. Seduai deh ngiga makai ukai bebunuh pia ku apai iya. Bini iya ke sakit ke mati nya tadi ninggal ke siku anak, anak lelaki kira ke udah ti nya meh tadi tu ai udah tegar belanda. Nyudah nemu reti jaku anak juna baka nya. Nyadi siti da agi enti juna tu nurun ngagai anak iya reti ne tadi anak iya nya keturunan tujuh ngibun utai nya. Keturunan anak nya ila anak anak iya baru nadai agi kena kachau utai tu. Baka nya. Nyadi ko petuai nya nusi ka aku ambau lalu enda bebini wai. Iya nadai ulih nurun ke utai nya ari tubuh iya agi anak laban enda bebini. Dia meh iya tadi mati. Ditemu madi iya juna mati tegaring ba umai sida iya. Aaa kati nama nya lebuh maya mali diri nyadi antu gerasi. Mina iya aja ulih meda orang bukai enda ulih meda. Nyadi juna tu baka tu. Iya tu enggai nurun ke utai nya ngagai anak iya laban iya kasih ke anak iya enggai ke anak iya merinsa baka iya. Au tetiap hari ngasu munuh orang tetiap hari ngiga babi nya tekedengai iya tadi. Puas mati juna laban iya ulih bebalas ke eh ukai bebalas laban madi iya ambau udah dulu mati. Kira ke balas iya ke udah munuh apai iya empu meh nya tadi tu ai. Dia da juna tu tadi ambis pikir ambis daya. Ukai ne aku madah tadi. Utai tu mesti diibun nyentuk ke tujuh keterunan pia iya. Enti orang keterunan lima, enam tu enda nurun agi keterunan tujuh dia orang ke benung ngibun nya deka mati. Juna. Ambis daya. Iya tu mega ambis pikir ke diwai. Iya mati-mati idup enggai nurun ke utai nya ngagi anak iya laban iya nemu utai nya enda manah. Dia, Juna tu mega nganjung anak seduai iya niang bini iya ngagi indai bini iya, indai entua iya asuh iya ibun. Baka nya, aku deka belelang jauh engka dua tiga bulan tu bedau datai bedau pulai. Ibun seduai dia anak tu ibu indai ku iya baka nya. Malam nya. Juna tu tadi ditemu orang wai mati ba tengah laman sida iya dia lelakak tegali. Dipeda iya eh dipeda orang Juna tu tadi ngerejang perut diri ngena ilang. Lebuh maya tumu pagi orang dah tinduk baka pukul satu pukul dua pagi ke nya dawai kan orang tinduk magang-magang. Pagi nya orang begau meda iya munuh diri. Putus mutai nya tadi nadai nurun agi anak iya ke anak iya ke sepatut iya keturunan tujuh ngibun nya. Nyadi antu gerasi nya tadi iya enda nganu iya nadai ngachau agi laban munyi ku iya tadi barang sapa kena nurun agi anak keturunan tujuh dia anak keturunan tujuh nya deka mati. Satu. Kedua. Barang sapa enti dina nurun ngagai anak di di deka mati. So diatu antu gerasi nya makai juna empu. Nya. Udah iya makai juna empu nya tadi dinya apai antu gerasi ti pendatai ngambi anak dalam tubuh juna nya tadi. Baka nya. Nya meh aku madah tadi, setiap kampung, setiap menua, setiap rumah panjai lama lama suba abis nadai bisi siku nyadi antu gerasi. Enda pechaya deh tanya deh orang tuai. Orang ka angai madah baka nya. Ija antu gerasi nya sapa agi berani.